Oi. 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 Watwi phai tongo ekdom mar khe ngo. Watwi o no berai ya ang chini nogo berai nai tongo tabuk. Sele suka no mang hwnkhe ba. Kisa berai hai nang. Hwnkhe ani chini bagwi bo ani rok kaisa gift tongo, hwnkhe amo bo rwi laio ang nang tang pogwi tongo. Onek din wngkha ano o jaga o no haphano ang toniya pogwi tongo, tini kha muitu mane ongkhor mongkhor ma teisa khaui phainai nano hai tongo ang. Watwi phai tongo, watwi. Hey! Hey! Budia, yang bwswk de. Ani mungsa tongma naigede. Naila ba? Thungwi ne chisa joi joi tongbo. Mobile sarok jak khalai se. Watwi se nok kubo. Naigede de. Sungwi naitikha buiko achugwi tongo. Chun chun burini bike kwtal paimani haino rosajak tongtwrwi khini bo kasatrwi nai naidi ko bini bike pura mar gan rok tamwi mano. Mal rwna rwngya khuda. Wama. Ai, oma. Kasawi jak na rwngya khuda nwng chun chuno. Hello, hwn phunukgani. Hello guys, hwn sakari do. Do, do, do. Oh my God. Kasa kala kon mote khe. Phat khe kasa di ka. Woo! Amani banta rwmani khulumya ina thik sokpai ai tongdi. Tang khe mo waisa ang Flipkart o order khaikha do, ang se onyo manwi se sokpaio, chikon tete khlainai, pura colour bo same sokpaiya, pura tang khe nasa sitra khe sokpaio, phone saimanya. Hingke ang iko mo hai rw do pink colour rwmani bahai sokpaini na. Thik da sokpai na kha, thik da sokpai na ani tamo hingke ang Meesho twi se rw o. Tang hingke Flipkart o hingke review rok bujaya la. Aswk chikon. Chikon khe khe si. Bisingo hwnkhe kono hai. Tei oro mui dajaknai chikon tei tongmani. Omo hwnkhe puilani, agwi sobse tolani. Second khulukni ino. Agwi first, omo second, first. Chikon tete si kotor se sokpaiya, chwngno kotor se hinwi uansugwi tongo. Photo o hwnkha hinkhe kotor kotor khe. Da, oro khe ta chikon chikon. Chikon chikon khe chade ta. Ama bahai je nwngjamo saimaliya. Omo kaisa mui dajaknai chikon tete. Omo simi kisa chikon hwnkhe omo simi kisa bolok. Tai bebak chikon chikon. Para o thanai tongo, andar swmai gra na. Kono mani current bo kwrwi se tongo. Bo bike tikhlai tongo. Waisa sai tongo, bike tikhlai tongo, hinwi uansugwi tongo. Kolom tongo, suk santi kwrwi kamo muchung. Bokong nung jani bokong kwrwi. Ni bokong kwrwi ya khaidi hino. Bokong kwrwi khaidi. Jaga 11 taka oro. Bazar da? Oro. Bazar o 50 taka rok phal tong mala ha. Bazar ma mala hingya. 11 taka. Chikon dam mala. Takla ni dam se. Akon da buhai khotni da takla. Tamo busu pa jai da nana. Busu pa jai da. Ayang busu. Ang panani bwswng yak karai jaga borok busu pai tongnai. Tei mungsa hogwi ko. Wngkhe yak nai sidi hokmani. Wngkha se kosta khai di. Abo khe rohor na, rohor nana. Ake hwnkhe ta he bag jaga sabo haikhe. Hakhe rohordi kunu ya. Chini para o chakamula rok phalnai. O, tabo phalna phai. Hinkhe ani parcel sokphaijak, iko omo. Ri supnani ri pisi omo. Hinkhe tabuk dibor khiring khire, haiphano tini ko watwi hai, watwi wana naima hai sal do, haiphano tamo chini aswk kolom pura suk santi kwrwi. Hinkhe tabuk chwng eko juice khai nwnglai naio, miya parani andros tongphaimani amo juice khai nwngsinai, hinkhe borok bo khwlai tongwi rwlaikha chwng, borok rwi nwngnani hinwi. Imo ego asugwi tongo. Thwi tongmani andros o juice khai nwngnani hinwi abo tong. Emne khe chini oro juice khaijaknai grind bo kwrwi do. Tai andros o rana bo rwngya ang. Kisa chinta nangwi tongkha bonus khlai rwnai hinwi uansugwi tongo. Ama bo nogo kwrwi, ama school o thangmani phaiya kho tabuk phano. Hinkhe tamo tabuk khlai nwngnai laigwna ta chwng mixture machine o se khai nwngnai. Ang bo andros o ma raya hoi se mano. Tini bus. Se benya phaijak sino yo ya haga di ko. Thundua mani bai phai se dog phai phai. Adijo. Oi. Nang al blum sana ja. Blum sana da. Al blum. Bai hin phone da. A bai. Pai pai khe rai. Wow. Chini rwna da. Nwng khlai gela olo rw ta chini. Twi thanda ri tongo kisa. Wngkha kha. Tun tun no. Ni ben di ko. Mo ta tabo. Yang se yang. Ayang ko talang di. Ma. Pura kuplung khe rwna nangna. Kuplung khe rwna nangya. Kotor ya di ba. Ma, mar current thangpa kya, current thangpa kya, tongla si tabuk le. Bele sikang mono pa fasting sim twi tongna nango. Rosokon khaji rwsao pura prat prat khe. Kaim phaka kaim. Tane ya khai ugana. Phai phai tu phai. Ama ke saki nai jao. Saki jana kotor nango. Ua ta kaisa kotor nahari hanya da. Bobo. Aste aste. Tei duita tikla chukya ta se kotor tongmani amo ama tisa ri rwkana samung nangya hwnwi. Oi. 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 Kumui le hwnna da rwngsa. Kumui. Kumui. Ku, ku hwnla. Brum, brum da hwnna di. Oi. Por yong sima biyang thaka oi ko. Wow, aswk bosor por romni thani nang chwng chwng bwrwi bam tong. Thaisu. Bo thaisu. Tam ber jana soya hanu. O juice simi se bo twi riya bo, twi ri sinai. Putul no riji, putul no koda. Ro no ro ri. Riji da tabuk no tai sabo extra ko swnamwi tongna. No iyo ma hai stubon kolok kolok hwnwi tongo. Ei! Romwi tong bono. Bolo. Twi rwjak ko jar jar i mote khe twi rwna di. Aswk soton chari di tola kwsa bai kha. Chun chun bwrwi khe manwi ya tw. Khainai di. Kwtwi jang hwnai giri swkang. Twi kha. Yo. Nai nai nai, bari jos. Ani le ni le. Oh, ani jos. Riya. Tuh, ini satu tong ba. Kamu kolom ba? Nani bono nang sungkar ita tang mo jawa sangali. Khatam. No mwsapila? Mayung mayung korai korai hinwi mwsapila? Da. Enjoy no. Mongkha chuduri batagi bata khulai tongna di. Dance wi tongo. Oh, dada di. Mose. Oh, dada di. Jo, jo. Phaya jol jol. Nala. Ai, dari pare. Jun buri sin hara ajorok asai thangma kha. Tabuk hwnkha hinkhe chop tei singra chana nai tongo ani buprang jela rwphaimani. Eko omo singra, singra tinta, chop duita tongo.